frábært að taka sigur hér og síðan bara sjáumst aftur á þriðjudaginn. Annar leikurinn í röð hérna í þessu húsi sem að þú eiginlega afstóna þátt í sigrinum. Líður betur hérna í Lunagrýni? Yeah, þú veist, ég veit ekki hvort það þurfa að banna mér að æfa hérna á sumrin eða hvað. En mér líður alltaf mjög vel hérna og eins og hefur sést í þessu tveimur leikjum. Þannig að ja, spurði hvort þau þurfa að banna mér næsta sumar að vera hérna að æfa. En ef við förum út í leikmennið ykkar fyrir leik, gekk það upp? Já, klálega. Þú veist, við hérna töluðum eftir síðasta leik hvað vorum við ógeðislega soft og hvað þeir fengu bara velja það sem þeir vildu gera og gera það að krafti. Og mér fannst við, ég bara að gera helviti vel í það að handa þeim 69 stigum og þeirra heima þetta. Ég bara helviti gott fyrir lið sem spilar jafn hraðabolt á Njarvík. Það eins og segir, það eins og þetta hafi snúist við. Þeir voru soft í kvöld, þeir voru soft í síðan. Hver má búast við í á Hlíðarenda? Bara vonandi bæði lið mæta með hörkuna. Ja, það eina sem skiptir máli í þessu. Lítur út fyrir að vera, þú veist, þetta eru svipað góð lið á pappír og skiptir bara hver mætir. Takk fyrir þetta, Kristín. Takk.